pero siempre te me borras. Yo te sigo por todo el baile, mi buenita Cambapora. Hace tiempo te me escapaste, me aturdía un maldito rap. Te grité pero no escuchaste lo que yo te quería. Estamos yendo, ¿a dónde estamos yendo? A lo de la desembocadura, pa. ¿Dónde? ¿Dónde es eso? Está sonando los amortiguadores del lado. Para mí tiene que marchar. Ah, sí, está así el lado. Joder. Bueno, acá yo estoy manejando la lancha. Qué bueno, cortado con el bueno, no existe. Bueno. Ah, Bueno, entonces. La concha de su madre. Bueno, Alguien no fue. así, de esta manera. Bueno, Bueno. Oh, la concha. Sí, ¿o no? ¿Qué hacer, no? Están flotando los hijos de puta. ah, mirá, ese para el. ¿Estás flotando, Nico? ¿Sabes lo que estás haciendo? Vamos a irnos los muertos. Mira, güey, boludo, mira lo que era aquel vientudo, ¿viste? Metete. Metete. Dale. Tienes que meterte el agua. Dale, Caquín, dale. Ahí vino también el otro pescador que está allá. A ver. Oh, no estaba pescado. Sacale de que estamos dando ahí, Sí, boludo, echamos ya para el ratito. Y le vamos a hacer una pasada acá, Leo, también. Dani, ¿trajiste el cojón? ¿El qué? Tú, George. ¿Este? George. ¿Sabes? Oh, no, te olvidaste de George, no. ¡Oh! Tenía que traer George, parece. Bueno, te además. O sea, gordita se estaba quedando bonete. Ahí está, ahí Voy a está. buscar ya. ¿Qué? Hace tiempo quiero agarrarte, pero siempre te me borras. Yo te sigo por todo el baile, mi buenita Cambapora. Hace tiempo te me escapaste, me aturdía un maldito rap. Te grité pero no escuchaste lo que yo te quería dar. Déjate querer. Deja que te toque, déjame que te toque un chamamé. Déjate querer. Deja que te toque, déjame que te toque un chamamé. Mi buenita Cambapora, hace tiempo te me escapaste, me aturdía un maldito rap. Te grité pero no escuchaste lo que yo te quería dar. Déjate querer. Deja que te toque, déjame que te toque un chamamé. Déjate querer. Deja que te toque, déjame que te toque un chamamé. Vamos con el... No, está bien, Con el payé. Sí, no, Ahora sí, ahora vamos bien.
acá. No era. ¡Aguante, Chamonix! ¡Bien! Acá estamos para la oveja negra. Y la llevamos contra acá, la cagamos a tiro y la vamos a comer. La oveja. ¿Sabes por qué se come la oveja? Porque de bala. Bala. Más caliente que agua de mate, más potente que un zapucay. Tu cintura acá adelante, mi amor, con la mía se va a encontrar. No hace falta una luz brillante y un sonido espectacular. Tranquilita, vos relajate, que corriente te va a ayudar. Dejate que... Déjalo usar porque ya. ¡Porque bala! Ya contamos chistes. Nos quedamos sin nada, ¿para Oh, joder, ¿qué es el culo? ¿Todo marrón, iba a tener? No, se puso al revés el calzoncillo. ¿Qué? Oh, ahí está, ahora sí. ¿Qué? Estamos acá llegando a la boca del Paraná. ¿Estamos en el Meneli? No sé cómo se llama el de boquita ahí, el vestido de marinerito. Porque bala. ¿Este es el Meneli? Mira. ¿Qué? Apagado lo que está. Encima venimos a parar acá en el medio de esta espina. Encima. Niña de gato parece que. Uña de gato, ¿Niña de gato? ¿De gata o de gato? Ojo, mira lo que es toro. ¿Te pinchó todo, tío? Sí. El Botafogo. Bueno, bueno. Sí. Ya. Sí, casi llegamos al Meneli y nos faltaron solamente. ¿Cuánto? 5 Media metros. hora. 5 metros. Nos faltó. No, la vuelta. Acá a la vuelta Media hora. ya salíamos al Paraná, bueno, nos quedamos sin nada. Y hasta que carguemos nada, así media hora más o menos. Hay que buscar leña, así que cortar, que ahora cuando cortamos Pásame leña. el terma. El terma quiere.
El terma. Este es el terma. Mira las nubes. El- ¿Trajeron nylon? Terma. Dije. Pues no sé qué está tomando y está lleno de detalle. ¿Qué? Dije. Porque bala. No arranca, pa. ¿Le doy? Acá el puesto es el grito. Bueno, acá nos quedamos sin batería. Don Beoni. ¿Tenés el Dale, hombre, allá. Espera. Todo. Bueno. Encima no trajimos ni pala. Ojo, lo peor encima. Dale. ¿Tienen hasta o no? No. ¿Está duro o no hay? Ahí está duro. Dale. Sí, dale, Nori. Espera. ¿Te sube, Ángel? ¿Encajo no sabía? Sí. Fuerte. Vamos, Putin. Ahí está. Ahí está. Te está mirando la presión. Dante, Django. Mira, Nori. Mira. Oh, sí, anduvo. Vamos nomás. Bueno, ahora sí, vamos. Ya nos vamos. Pescador del Paraná, que espera pique de sueño, mientras el río se lleva tu pulso de guitarrero. Yo te he visto en la alborada con carnadas y aparejo, y un silbido entre los labios que te sigue como perro. La niña del agua tiene desgama la cabellera y una lágrima que moja la trenza de su leyenda. La vida también es río que va golpeando la piedra. La niña del agua tiene descama la cabellera. Vamos mi hermano Rufino Conde a tirar al suelo allá por Puerto Gaboto. ¿Le gusta Leo? ¿Le gusta Leo? Sí, puede que sí. Pues bala. ¿Ves? Es bala. Bala. Bueno, llegamos acá, ya tenemos ahí medio armado una casita. Oh, ya está todo armado acá. Hay patio, todo para jugar la pelota, todo. ¿Tenés que bajarte, Nori? ¿El nylon negro? No, sí, que lo vamos a poner. Pescador del Paraná, que espera pique de sueño, mientras el río se lleva tu pulso de guitarrero. Yo te he visto en la alborada con carnadas y aparejo, y un silbido entre los labios que te sigue como perro. No, empezó a firmar, ¿no? ¿Qué estamos haciendo acá? Estamos armando la ranchada, gente. Oh, espectacular la ranchadita acá. Porque bala.
puta! Chupame la verga, dejá de decir así, hijo de puta. Viste, no, hijo que amar, entonces tiene que decir. Hijo de puta. Pero hay que saber porque no es hijo. ¿Cómo es? Hijo de puta. Hijo de puta. Viste que la No se ve boya, nada, no se ve nada. la Boya. boya del Paraná, antes eran luces rojas. La que Y un silbido entre los labios que te sigue como perro. La niña del agua tiene de cama la cabellera y una lágrima que moja la trenza de su leyenda. La vida también es río que Me va tapa la visera, encima oscuro, la dio ¡tum! a ver. Ah, nena. No, mira cómo le dejó pelado, bro. Le dejó el seso. Y todo, bro. Es una entrada, Alumbrame el pescado ya como está. ¿Cómo estás el pescado? ¿Y los mates, Dani? No, son los mates, bro. Traje el equipo de mate, ahí está. Todo está ahí. Hierba, azúcar, mate, pava. Hierba. Yo te he visto en la alborada con carnadas y aparejo y un silbido entre los labios que te sigue como perro. La niña del agua tiene de cama la cabellera y una lágrima que moja la trenza de su leyenda. La vida también es río que va golpeando la piedra. La niña del agua tiene de escama la cabellera. ¡Ay, vámonos! Vamos mi hermano Rufino Conde a tirar al suelo allá por Puerto Gaboto. Tu guitarra pescadora tiene el... ¿Qué? Contate un chiste, ¿qué? Porque bala. ¿A dónde? Mira lo que le estoy poniendo. Soñando con regresar, fue larga tal vez la ausencia, anduve por la querencia, detrás de lo fraternal, allá en el Algarrobal, que al norte me llevó. Bueno, acá estamos pinaceando. ¿Pinaceando se dice? ¿No es pinaceando? No, estoy... ¿Está saliendo algo, amigo? Ojo. Un carayá, bueno. Para mí que trancaste. Cara dura, no cara dura. Para mí que trancaste. No. Oh, no. No, y trancaste, feo, trancaste, hijo de puta. No, no, déjame la Quédate pastilla. quieto, Déjame quédate la quieto. Déjame romper la bola, toda la bola. Quédate quieto. Joder. Estás rompiendo la bola, Que se trancó, lo que quiere. Oh, encima se están mojando los mocan. Los mocan. Y el otro lo que está haciendo.
Están jugando las botitas. Tranquila ahí. Me tengo que saltar, pues. Ahí está. Porque bala. Tanto te gustaba eso. Chao, a pelar, no pesca más. ¿Cortó? Ya está el pescado más grande que sacamos en toda la noche, toda la puta mañana. No, no pesca más, vos. A ver. Oh, coño, feo llorar. ¿Así le va a llorar? Bueno, ya tenía que armar otra. ¿Cómo era? ¿Cómo era que agarró? Voy a tener que armar otra línea. Tampoco gastar todo. Agarró otra caja. Ustedes me rompieron la Ni verga. una línea no tiene el pescador, bro. Y que se venga esa chacarerita. Soñando con regresar, fue larga. ¿No estamos yendo a la caja ya? Sí, Después de una pesca impresionante. una pesca impresionante. ¿Sacamos mucho o no? Sí, ha hecho la especie que sacamos ahí. Que sale de la ribera a bailar una chacarera, de nuevo junto al fogón, cantando de corazón, debajo de la brea. La luna que alumbra más y el brillo de las estrellas no se encuentra donde quiera. El cielo que han de mirar, yo sé que no hay otro igual como el de mi tierra. Y todo lo que viví a orillas del Pilcomayo, en mi pecho está clavado un tiempo que fui feliz. Yo sé que no ha de morir mi amor por el pago. El patio recién regado, debajo de la enramada, violines, también guitarras y bombos van a sonar. La fiesta va a comenzar en marca borrada.